¿Esta es la qué? Este es de la Angostura 2 del río Guayavero. Ahora tenemos Guaviare y aquí al frente tenemos Meta, departamento de Meta, aquí nos divide el río. Ah, ok. Esta parte de allí, el Meta, hace parte del Parque La Macarena, Ok. allá, Serranía La Mendoza. Y como le decía, Angosturas 2 y el Angosturas 1, que es el de arriba de Macarena, que estábamos. ¿Qué quiere decir Angostura 2? Porque se estrecha el río. Ah, ok. Entonces, en temporada de invierno, la cantidad de agua que viene es a la Ah, ok. toda esa cantidad de agua que viene por ahí. Ah, muy bien. El ancho disminuye.